أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aytmaten, ihi, sslam n Ṛebbi d ameqqran fell-awen. Ass-agi, بإذن الله تعالى, ad d-nemmeslay ɣef yiwen usentel neɣ ɣef yiwen n sujet i d-yebder Sidi Ṛebbi عز وجل deg waṭas n leḥwal di Lqur'an. Asentel-agi neɣ sujet-agi isemma-yas الاستقامة, tikli deg ubrid, ma iṣeḥḥa wawal s teqbaylit. S tefransist qqaren-as droit au but. S tutlayt n tefransist, droit au but. Lmu'min d win yesɛan le but-ines di ddunit. Le but-ines amezwaru d rriḍa n Sidi Ṛebbi جل جلاله. Donc, ma yella lmumen di ddin-nneɣ yekra-tt-id. La science ad tleḥḥu ɣer ɣur-s, tewweḍ, commencé ttbanen-tt-id les flèches i yellan, qqaren-as di la philosophie, qqaren-as tidet ur yesɛin ara tilas. Qqaren-as الحقيقة المطلقة. Acu i d الحقيقة المطلقة di ddin-nneɣ? D Sidi Ṛebbi. Alors, asujet-agi umi neqqar الاستقامة, neqqar-it ula s teqbaylit, nnig ubrid, ddaw ubrid. Yeffeɣ-iyi iberdan. Neqqar-it ula s teqbaylit. Donc, taqbaylit-nneɣ, aṭas i d-tugem di ddin-nneɣ. Mi ara d-nini taqbaylit neɣ tacerɛit d yiwen wudem, ccɣel n yedrimen, ma teṭṭfeḍ abiyi, mi ara teṭṭfeḍ abiyi, yesɛa snat les façades, mais d yiwen ubiyi. Iqeṭṭu-d. Abiyi yesɛa snat, sin wudmawen. Yesɛa lkuṭi-agi, yesɛa lkuṭi-agi. Bien sûr, yemxalaf, deg ccekliyen kan akka d-nini, yemxalaf ubiyi-nni. Syagi rusmen-d ṣṣura-agi n lǧuhad, syagi, par exemple, d lḥayawanat. C'est un exemple kan. Qqaren-as s taɛrabt وجهان لعملة واحدة. Sin wudmawen, yiwen le but, yiwen n ccɣel. Ɣef wayagi mi ara d-nettmeslay ɣef teqbaylit, ula d lemtul-nni iɣemqen, d aɣmaq iɣemqen di tarix-nneɣ, di tjaddit-nneɣ, ttwagmen-d si ddin, yiwen s yiwen. Ɣer mi ara d-nini s teqbaylit yeffeɣ-iyi iberdan, neɣ ikcem-d ar ubrid, ikcem-d ar ṣṣwab, isemma-yas Sidi Ṛebbi عز وجل الاستقامة. Listiqama-agi d tin yesɛan ammud meqqer di ddin. Le rôle-ines meqqer. Alors, ay atmaten, mi ara d-iniɣ le but-inu d Sidi Ṛebbi عز وجل, aṭas deg-s. Mačči d awal kan. Yeggra-d ad cemmreɣ ɣef iɣallen-iw i wakken ad xedmeɣ s wacu s ara qerrbeɣ ar Sidi Ṛebbi سبحانه وتعالى. Ineslem iṣeḥḥan d win d-ittpozen les questions i yiman-is à chaque fois. Yal tagnit ad d-ipozi la question i yiman-is, i wacu d-ttwaxelqeɣ ɣer ddunit? Wid werɛad i ttefrin akk d ddin-nsen d acu-ten, xas ǧehden s yedrimen-nsen, mi ma yella yefreɣ wul, ad d-fkeɣ simple exemple, yiwet n tmurt di l'Europe qqaren-as la Suède. Swid gerrzen mliḥ lḥaǧa n udrim. Ulac am nitni. Cceɛb-nsen yettaɣ akter n wayen ixeddem. Par exemple, ixeddem 6 swayeɛ, yettuxelleṣ ɣef 10 swayeɛ. C'est un exemple. Agerrud mi ara d-ilal yesɛa la prime annect n leɛǧeb alma yesɛa 18 n sna. Ma yella iger-d ad yezweǧ, ttaken-asen lquruḍ ala lmada lbaɛid, akridi n 90 sna. Ad k-d-reḍlen idrimen, nettarra-ten lkaɣeḍ kan, en réalité. رغم ذلك, classé d imezwura deg le monde من ظاهرة الانتحار. Alors, le problème anda-t? Mačči deg wa. La question qui se pose, Iswidiyen-agi neqqen iman-nsen s ṭṭaqa, classés d imezwura deg le monde deg le suicide, ihi il y a quelque chose qui ne va pas. D acu-t? Lmumen iṣeḥḥan yefra-tt d yiman-is, dayen. D Sidi Ṛebbi, umneɣ s lmaṣir-inu, ixleq-iyi-d Ṛebbi ɛezza wa jalla, sɛiɣ un certain moment ad uɣaleɣ wanda d-yettwaxleq. Xas akken a wid iheddren lkalam zzayed di leqhawi, deg iberdan, di nnat, mi yella yestɛeyyan. Akini wi iruḥen yuɣal-d. Neqqar-it akka, llan kra wi iruḥen yuɣal-d. Axaṭer yella yesteɛmel s akit i llan. Ma asma tẓeyyer ddunit, aḥeqq Ṛebbi ar ttazzalen akk ar Sidi Ṛebbi subḥanahu. Wala ma yella wi izemren ad d-ilawen am wagi. Ẓran radio-trottoir. D les politiciens. Ḥaca li ma yestahel, d wid yettkumirṣalizin akken akk timsal, tilufa, bla ma nekcem deg les sujets aṭas. Ḍeggren-asen-d annect-agi axaṭer ufan belli d Lislam i d aḥbib. Ufan-d bac ad rren tamurt-agi d uwdayen, ad ten-rren d ineṣraniyen, ad ten-rren ur sɛin ara nnif, ur sɛin ara lḥerma, la ddin la mella, ula di teqbaylit yella kra la ddin la mella. Yettma ad ten-rren bla ddin. Lqum ma tekkseḍ-as ddin, dayen ulac acu d-yeggran. Ad yuɣal, akramakumullah, ccɣel lmal. Mustafa Sibaɛi yenna-k: من حاول إصلاح أمة بغير دينها فقد عرض وحدتها للانحلال والخطر. Ad k-yeqqar s kra n wemdan i d-yekkren i wakken ad s-ibeddel tikli i la société-ines, ad s-ibeddel abrid i la société-ines bɣir ddin, yenna-k atan ay yetthuddu deg-s, ay yessegririb deg-s kan cwiṭ cwiṭ. Yerna ad tawi ar wesyax, ad tawi ar le plus dangereux. من حاول, d aseyyi kan ay yesseyyi, إصلاح أمة, albaɛḍ iɣerfan, neɣ albaɛḍ leǧnas, neɣ albaɛḍ laqwam, ad s-iqeɛɛed tikli-ines mebɣir ddin-is. Atan yewwi-tt ar usyax. Xaṭer lmumen iṣeḥḥan ur yeḥwaǧ ara la police deg ubrid. La ma yeḥwaǧ-itt la police. Ur yeḥwaǧ ara les contrôles. Ineslem iṣeḥḥan mi ara yekcem ar la salle d'examen, ma yeḥwaǧ ara ccix ad t-iɛass. Yettɛassa iman-is s yiman-is. Yettwali-d lkamirat n Sidi Ṛebbi, yeḥwaǧ ara les caméras de surveillance. Alors, nekkini umneɣ belli ma d agla ukreɣ, aql-i leḥḥuɣ ɣer tmes. Ad mmteɣ i laẓ, wellah ma zemreɣ ad ddmeɣ ayla berra. Ad mmteɣ i ccer. Alors, mbeɛd ma tella la banque, xedmen-d les caméras, ma ur d-xdimen ara les caméras, c'est pas mon problème. Xdem-itt neɣ eǧǧ-itt. Ma ur s-xdimeɣ ara akka, ur tetteɣ ara. Ur ttagadeɣ, ur qribeɣ la ḥedd, ttagadeɣ kan win i d-ixeqqen. La personnalité, s qqaren la psychologie, qqaren-as la personnalité, mukewwinat ccexṣiyya n yineslem. Ineslem yesɛa mejmuɛa min lqiyam, mejmuɛa min lmabadi, kra n les principes, i si tettwabna la personnalité-nni-ines, neqqar-it ula s teqbaylit nnif ur xṣar. Nnif ur xṣar. Sefhem-itt akken i k-yehwa, mbeɛd yewseɛ. Mi ara d-iniɣ awal deg-s aṭas, sqerdec akken ma d azekka ṣṣbeḥ. Lmumen yettwali les caméras, ur tent-yettwali wara walbeɛḍ nniḍen. Win ur yettamnen ara s Ṛebbi subḥanahu, ur yettagad ara Ṛebbi, en réalité, xaṭer ur yumin ara yes. Amek ara yagad Ṛebbi ma yella ur yumin ara yes? Mi ma yella yumen s Ṛebbi, yettagad Ṛebbi. Donc, ma yettagad Ṛebbi, ad d-yaf 2 imelyaren dihin, ma yella xir, lazem ad ten-id-yeddem, ad ten-yawi ar poste de police. Neɣ ad iruḥ ar tejmaɛt taddart, skud di taddart i nella, ad iruḥ ar lbugaɛ n tejmaɛt di taddart, lǧemɛa, aql-i ufiɣ-d di lǧameɛ, neɣ ufiɣ-d di tmeqbert, neɣ ufiɣ-d deg umkan flan, aha ma iban-d bab-is, berra seg um, sinon ad yuɣal d lmecmel n taddart. 6 chuṛ seg wasmi iban-d ar lha tafat, sinon ad yuɣal d ayla n taddart. Nxemmes-is dispensaire, nxemmes-is lǧameɛ. Ur sɛiɣ ara azref, ur sɛiɣ ara droit akken ad awiɣ weḥd-i. D ayla n taddart. D ayla d lmelk n medden i merra. Akka i d-yebda. Ṣṣaḥaba, ad yerḍu Ṛebbi fell-asen, mi ara d-yedden Bilal, ad yerḍu Ṛebbi fell-as, di lǧameɛ, sɛan d imetjaren, la majorité-nsen akk d imetjaren, d ifellaḥen, ad sersen sselɛa-nsen akken i tella, ma kra d-yaḍ akunṭwar i lweqt-agi, ad tt-sersen akkenni, ad azzlen ar lǧameɛ ad ẓallen, mmi-s n tmeṭṭut ad iɛeddi ad iqerreb ar sselɛa-nni ma yella kra yakk. Sers lqecc-ik anda i k-yehwa. Ma yella yeddem kilu n ttmer, ad isers leḥsab-is sur place. Ad imuqel acḥal swan, ad d-isers idrimen, ad iruḥ. Binu bin Rebbi. Iqwa, ha? Iqwa wagi. D wagi d ṣṣeḥ. Acu i d-iqqar Sidi Rebbi? يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Ala win i d-yusan ɣer Sidi Rebbi s wul zeddig. Yenna-yas ucennay-nni, ma d kumiṣar ma ibedd-d, ad t-qableɣ s lqedd, mi ẓriɣ aɛerqub-iw yeṣfa. Ẓẓay wawal-agi. Ẓẓay. Ayagi, aytmaten, c'est la personnalité n yineslem. Wagi daɣen qis ɛlih, asefru-yagi, qis ɛlih l'amr lkatir. Qis fell-as aṭas, mačči ciṭuḥ. Err-it anda i k-yehwa, ad tafeḍ yewwi-d amkan-is. Lqay, yeɣmeq, yewseɛ. Sidi Ṛebbi yumeṛ-d ineslem ad ideɛɛu 17 tikkal deg wass. Amek i s-yeqqar? اهدنا الصراط المستقيم. 17 tikkal i t-yeqqar bnadem di tẓallit-is. Ḥseb acḥal n terkaɛtin si lefjer arma d lɛica. Ṣṣbeḥ nesɛa snat. Donc, ṣafi yesɛa snat tikkal. Sin iberdan ara d-yini اهدنا الصراط المستقيم di surat Lfatiḥa. Ɣef ṭṭhur nesɛa rebɛa, ṣafi kan d setta. Ɣef lɛaṣer nesɛa rebɛa, d 10. Ɣef lmeɣreb nesɛa tlata, ṣafi kan d 13. Ɣef lɛica acḥal nesɛa? Nesɛa rebɛa. 14, 15, 16, 17. Wagi le minimum. Ayen ineslem iṣeḥḥa, yeqqaren 17 tikkal deg wass, اهدنا الصراط المستقيم. Anda lak di l'aya-agi? Err-d iman-ik ay ineslem, err l'aya-agi. L'aya très claire, très, très claire. Ɣef wayagi i d-nenna belli ders amenzu i d-nexdem, nessefruri-d di surat Lfatiḥa. Nenna-d belli tasurat-agi, semman-as lɛulama, semman-as miftaḥ Lqur'an. Tefruri-d akk zdaxel Lqur'an. Ma tfehmeḍ surat Lfatiḥa, Lqur'an tfehmeḍ-t. Tṭebbqeḍ akk ayen i k-d-yenna Ṛebbi ɛezza wa jalla. Ɣef wayagi i k-d-yeqqar le minimum, ad tissineḍ surat Lfatiḥa. Wa biḥemdillahi taɛala, ar ɣur-neɣ, i ula d timɣarin nɣant tiḥrez Ṛebbi, leɛmer kciment lakul, ssnent surat Lfatiḥa. Iwacu d-yella tussna? Yesseshel-itt Ṛebbi subḥanahu ɣef yal iles. Lkuti nniḍen. Tis snat, yella umdan yettwalin iman-is am wakken yettwaḥqer, neɣ yettwaǧǧa, am wakken, ad d-nini, yettwali iman-is yettwaǧǧa, ulac-it, quoi, am wakken ad d-tiniḍ yiwen yehlek. Ad k-yini Ṛebbi yeǧǧa-yi. Maɛad Allah. Ad d-smektiɣ ɣef yiwet tedyant. Tadyant-agi, aytmaten, يقشعر لها الأبدان. Yella yiwen am akka, yettwassen di taddart-is, d argaz iṣelḥen. Sidi Ṛebbi, bin qawsin, yenna-d: فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. Ara d-nettebder timsal imezwura, i wakken ad nẓer anda nella d wanda nteddu. Donc, amdan-agi yettwassen di taddart-is, d argaz iṣelḥen, yewqem, yettuqadar, et cetera. Yettẓalla, yettuẓum, xaṭi lmacakil, xaṭi urfan, xaṭi tteqlaq, xaṭi lproblème, akk. Iqeɛɛed ccɣel-is, yettqadar medden, yettqadar tout le monde. Mais derrière, akken i qqaren di teqbaylit, sufella yecbeḥ yerqem, ar daxel, Ṛebbi yeɛlem. Amer amdan-agi-nni, aytmaten, ikcem-d. Yeḍra-d akka ciṭuḥ umennuɣ di taddart, ikcem-d aɛdel d amsebrid, ur teɛni ara akk temsalt. Xaṭer yexḍa lmacakil, xḍant-tt. Yella yiwen yerfed-d tamegḥelt ɣer wayeḍ nniḍen. Ad t-ineɣ, iddem-d ar ɣur-s, yettiri fell-as. S leɣlaḍ iɛedda-d umdan-agi iṣelḥen. Tuci terṣaṣt-nni deg ujgu n uɛrur, yeparalizi seg. Snuḍeɣ. Qesdeɣ-d ad nɣeɣ wa, iɛedda-d deg ubrid-iw. Ṣafi. Wid i d-isɛeddan ciṭuḥ di lɛesker, amek i s-qqaren? La balle perdue. D la balle perdue. Lameɛna di ddin-nneɣ ulac la balle perdue. Ad d-nɛiwed. Amdan-agi asmi d-qelben ɣef ttarix-is, ufan-t aytmaten, ayen i d-yeǧǧa baba-s akk iḥella-t weḥd-s, yessufeɣ atmaten-is d iḥramen. Pendant 30 sna ar deffir, 20 sna ar deffir, 25 sna ar deffir, ahat kter, ahat qel. Donc la balle-agi truḥ direct s amkan-is. Ulac la balle perdue. Truḥ direct ar umḍiq-is. Alors, aytmaten, mi ara nwali ḍahira min ḍawahir, aḥṣu Rebbi subḥanahu yeḍlem yiwen. Sidi Rebbi yenna-d: "وما ربك بظلام للعبيد." Ur yeskiddib ara bab igenwan. Wagi d simple exemple. Axaṭer nekk s wallen-iw ad waliɣ la façade. Ma ar daxel d Rebbi kan i yeẓran. Yezmer, mačči d yiwet aɣ-tt-id, mačči d ccɣel-nneɣ. Donc, سلم تسلم، سمعنا وأطعنا. Donc, mi ara d-afeɣ amdan yettneqlab neɣ yettwaḍur, ur s-qqareɣ ara d Rebbi i s-ixedmen akka ihenna. D netta i tt-ixedmen i yiman-is. Axaṭer-nni ulac lṭaɛic. Ihi, amdan-agi lweqt-nni medden as-ččayen, meskin, d argaz lɛali muqel, lɛibad lɛali i tent-ittaɣ. Yeqqim-d ula deg lemtel. Alors, Rebbi subḥanahu iwḍeḥ-itt-id très clair. Sidna Rasulullah صلى الله عليه وسلم yusa-d ar ɣur-s yiwen umdan. Yenna-yas: "A Rasulullah, weṣṣi-yi, nṣeḥ-iyi, wamek akka." Netta Nnbi صلى الله عليه وسلم yettmuqul yal yiwen anda ixuṣ. Wa ixuṣ di ttrebga, wa ixuṣ yessen ad yehder, wa akka, wa akka. Yenna-yas: "قل آمنت بالله ثم استقم." Tumneḍ s Rebbi, kcem dihi ubrid n Rebbi, acu mazal nettezzi nettenneḍ? Ad teqqimeḍ d walbeɛḍ i yeẓẓal awal tura di lqahwa, par exemple, ahat ttamneɣ s Rebbi, ttagadeɣ Rebbi. Neqqar tura di teqbaylit, txuṣṣ-it kan tẓallit, ixuṣṣ-it kullec. Axaṭer tumneḍ s Rebbi, anda akka ihi? Anda akka ihi? Mbeɛd llant wakken i s-qqaren s taɛrabt الحجج الواهية, ur ṣeḥḥant ara, anda d-yettaf yeɛni les excuses n ur nemɛin ara akken, bac kan ad yeččar amkan-is, bac kan ad yeččar awal-is. Kini, la majorité n wid yettruḥun ɣer lǧameɛ d lmunafiq. I keččini, lǧameɛ-agi wwilan di tazwara, wwilan n Rebbi neɣ n flan? La cak kini d axxam n Rebbi. Anda i lerwal-inek ihi, ay amdan? Idi ya Rebbi, llan 99 n yimẓulla dinna, d lmunafiqin, nekk d wis 100 s lḥeqq. Ma d agla d ṣṣeḥ, umneɣ s Rebbi. Ma d agla d ṣṣeḥ, ad ttẓallaɣ ass i Rebbi. Ma d agla d ṣṣeḥ, iswi-inu neɣ le but-inu d abrid n Sidi Rebbi neɣ d udem n Sidi Rebbi Ǧalla Ǧalaluhu. Sidna Ibrahim, ɛalayhi ssalam, idɛa yiwet n ddeɛwa. Yenna-yaɣ-id di Lqur'an: "وهداني صراطا مستقيما." Lqur'an, acu s-d-yenna Sidi Rebbi i Nnbi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم? Nenna-tt-id yiwet n ddurt, lǧemɛa uqbel tagi iɛeddan, ɣef lmuḥerramat. Yeqqar-aɣ-id Nnbi صلى الله عليه وسلم, s lisan i d-yebda Lqur'an: "قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم." D Rebbi s-yennan i Nnbi, ini-d akka: "قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم." D acu-t ṣṣiraṭ lmustaqim-agi-nni? "دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين." Acu-t ihi ṣṣiraṭ lmustaqim? D ddin n Sidi Rebbi. الدين كله, i d-qqaren imusnawen. Ddin complet s timmad-is. Atan di laya i d-yeqqar akka umdan, اهدنا الصراط المستقيم. Yefka-yaɣ-d umbeɛd Sidi Ṛebbi kra n lawṣaf, صراط الذين أنعمت عليهم. Anwa? من الذين أنعم الله عليهم من النبيين, d abrid n lanbiya, mačči d n'importe qui. والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. D wigi d lfeḍl n Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu. Ihi, listiqama, ay atmaten, werǧin teqqim kan di tẓallit, neɣ teqqim kan di Remḍan. Kcem-d ar ubrid, d acemmer iɣallen. Deg-s, ad d-teḥmiḍ aɣrum-ik s tayri-inek. Yella d yiwen n lemtel di teqbaylit, win yebɣan ad yečč seksu s wudi, wa s-qqaren medden a sidi, ad icrew tidi. Mačči s yiḍes. Ula d amkan-ik di ddunit bac ad t-tḥemmleḍ, ilaq ad k-ɣlint tgeẓẓal. Donc, akkenni ula d lxedma n Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu, ula d abrid n Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu. Ad tqedceḍ ɣef lǧameɛ, ad tqedceḍ ɣef taddart, ad tqedceḍ ɣef ugujil, ɣef taǧǧalt, ɣef les étudiants, par exemple, ẓriɣ ɣef imeɣban, tedduḍ anda k-yehwa imir. Ma yella gar d un projet ad txedmeḍ di taddart, ur tettikiḍ ara, ixuṣṣ cwiya di ddin-ik. Sɛiɣ ara le droit ad iniɣ ulac di ddin-ik, juste Ṛebbi sebḥanu yezmer ad d-yini awal-agi, mais nekkini zemreɣ ad iniɣ belli ixuṣṣ cwiya. Kra n lǧameɛ, simple exemple, timeqbert, ad fersen timeqbert, tiwizi, ur s-neqqar s teqbaylit. Tella twizi, c'est un devoir. Am lukan yal lmumen, am lukan yal lmumen yettamen s tagi, uqsim bi Ṛebbi lɛizza ma negra-d di zzman am wagi. Wellah ma negra-d di zzman anda wa yettarra llum ɣef wa. Hedṛeɣ ɣef la société-nneɣ, amek i tettidir. Alors, mi ara tili, par exemple, tiwizi di taddart, yella un projet public, d abrid, d timeqbert, d lǧameɛ, d dispensaire, d lakul, d l'université, ẓriɣ d acu d ayen yebɣun yili, lmuhim, d lḥaǧa n lmenfaɛa lɛamma. Mi sɛiɣ 20 hectares n wakal, ma kkseɣ-d lmitra i ubrid, ur tt-ttawiɣ ara yid-i ɣer laxert. Meɛna ma ǧǧiɣ-tt-id i taddart neɣ ǧǧiɣ-tt-id i ubrid, wwiɣ-tt ɣer laxert. Ad tt-awiɣ d aɛwin. Qqaren-as yemɣaren n zik, aɛwin n laxert si ddunit i yettewwa. Aɛwin n laxert si ddunit i yettewwa. Donc, ma ǧǧiɣ-d lmitra n wakal i ubrid, i likul, i lǧameɛ, ɛni xesreɣ? Ur xsireɣ ara. Le contraire. Au contraire, rebḥeɣ-tt-id. Rebḥeɣ-tt-id ɣur Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. Rebḥeɣ-tt-id. Sɛiɣ lkunt deg laxert, aql-i as-ttvirsiɣ i lkunt-nni-inu, ass azekka ad t-afeɣ yeččur. Asmi ara kerren akken ar tardast, kerren ar tardast, ass-n ara tafeḍ d acu tefkiḍ tura di listaɛ. Ula d Imaṣriyen qqaren-as القرش الأبيض لليوم الأسود. Lyawm l-aswed, d ass-nni ideg ara tcemmeḍ ṭṭlam, ala kečč d lfeɛl-ik. Ni baba-k, ni yemma-k, ni timusniwin-inek. إلا من أتى الله بقلب سليم. Ala win i d-yusan yeṣfa wul-is, ala win i d-yusan yezwar aɛwin, d acu ara yečč azekka. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-yaɣ-d: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. Ṣṣadaqa lǧariya d acu-tt? Am akka d axxam-agi n Ṛebbi deg yella akka. Aql-aɣ deg uxxam n Ṛebbi, wid iɛetben fell-as, wid i t-yebnan, wid iqedcen fell-as, ṣṣadaqa ǧariya. Balak mmuten, mi tafayust-agi-nni, la faïence-agi fi nessen d akkagi neqqim à l'aise, ma yiwet faïence ad d-iṣeddeq i lǧameɛ, yerrez-it. Yesɛa l'avantage fell-aneɣ. I d-yusan akka neẓẓal. Yesɛa l'avantage fell-aneɣ. Yiwet faïence. Win i ixellṣen, par exemple, asufaj-ihin, yesɛa l'avantage fell-aneɣ. Win i ixellṣen aklimatiseur-ihin, yesɛa l'avantage fell-aneɣ. Balak yemmut, nekkni ur neẓri d acu ara nernu deffir-s. Ay arezg-is netta, d lkunt i yesɛa deg laxert, ivirsi-yas ad t-yaf. D wagi umi neqqar aɛwin n laxert, si ddunit i yettebba. Ṣṣadaqatu lǧariya, tin ur nettfakka ara. Balak tesɛa talast, meɛna tettak ara. Ad txeddem fell-ak, xas uma kečč temmuteḍ. Xas uma temmuteḍ, nettat ad txeddem fell-ak. Tagi d ṣṣadaqa lǧariya. Ad tawḍeḍ ɣer uẓekka, tafayans-agi ad tṣeddqeḍ akkagini, ara k-id-ttawḍent lḥasanat yal ṣṣbeḥ, neɣ xemsa tikkal deg wass. Win i d-yuɣen l'appareil-agi-ni, par exemple, à chaque fois ad d-iderres deg-s yiwen awal n Ṛebbi, neɣ ad d-isuffeɣ deg-s ladan-nneɣ, yettaweḍ-it lxir, ur nezmir ara ad d-nimajini. وقس عليه الأمر كيف. Ihi xuṣṣeɣ kan listiqama, قل آمنت بالله ثم استقم, ad nekcem ɣer ubrid n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, bac akken ad nili snat Ṛebbi. Mbeɛd nesɛa droit ad s-ncetki imir i Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, ad s-nini abbuh. Ayɣer akka? Ma d agla nekkni ay atmaten, ntezzi-d s weɛrur i tiɣri n Sidi Ṛebbi, akka ara nkemmel. Ihi, ad d-qqareɣ amaru kan, yal amdan iger-d di lbal-is belli d ldevoir-ines i ixeddem, mačči d lemzeyya. Ngerrez. Ruḥeɣ-d ad ẓẓalleɣ dagi, c'est un devoir. Awer d ay-ibarek, akken neqqar s teqbaylit. Ɛni s lemzeyya? Ruḥeɣ-d ad ẓẓalleɣ Ṛebbi ɛezza wa jalla, netta i yi-d-yennan. Ruḥeɣ-d ad xedmeɣ i taddart, mačči d lfeḍl i sɛiɣ fell-asen neɣ sɛant fell-i, c'est un devoir ad xedmeɣ. I Ṛebbi ur ttemsefhameɣ ara d yiwen di taddart, ur ttlaɛiɣ ara ula yiwen, sɛan ccɣel ad xedmeɣ, ad xedmeɣ, awer d ay-ibarek. Ɛni s lemzeyya? Ɛni nekk ur txeddmeḍ? Ḥedd ur ixeddem ɣef wayeḍ. Meɛna, yeggra-d kan bnadem ad yesɛu liman yeqwa, bac ad yefhem timsal yecban tigi. Alors, mi ara d-iruḥ ɣer twizi, imezwura-nneɣ mi ara d-gren tiɣri i tmedden di tuddar, d asif ad t-fersen, d timeqbert ad tt-fersen. Ɛni yella din nniɣ-ak tenniḍ-iyi? Ɛni yella wi izemren ad d-yini abbuh? Nekk sɛiɣ lxedma, sɛiɣ acu yezwaren? Ulac. Axaṭer imar-nni mačči d lxuf i ttaggaden, non. Axaṭer d wagi i yeččuren, d wagi i yeččuren. Ul yumen belli c'est un devoir. Donc lwaǧibat-nneɣ nettwali-tent am wakken d lemzeyya i nxeddem, yuɣal neggra-d deg yir taswiɛt. Di tous les domaines. D ayen yeɛnan taẓallit, d ayen yeɛnan Remḍan, d ayen yeɛnan ṣṣadaqa, zzakat, c'est un devoir txedmeḍ, awer d ak-ibarek. Ma yella trebḥeḍ udem n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, Allah ibarek, sinon mačči nekkini, Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla. Uma d nekk am kečč. Rana fi lhawa sawa. Ur d-izad deg-k iberḍi, ur yenqis deg-i. Kif kif ad arraw n 9 cchur i kemma nniɣ. Yeggra-d kan yiwen yekrez, yeɛteb, d iɣellet. Automatiquement, iwacu leḥsed, iwacu ddɣel, iwacu ssḥur, iwacu tiṭ, iwacu kullec dagini. C'est un devoir. Wa yesɛedda l'examen-ines yenǧeḥ, wa yexṣer, yefka-yas Ṛebbi subḥanahu la chance. Sidi Ṛebbi yettmuddu-d les chances i wayeḍ. Xeṣreɣ deg l'examen-agi n Remḍan n 2022, n 2023, je veux dire, mazal Remḍan n 2024. Txeṣreḍ di lǧamuɛa iɛeddan, mazal lǧamuɛa-agi-nni. Skud ur nemmut, rrbeḥ ur ifuk. Skud mazal leḥḥun deg-neɣ idammen, nezmer ad nqeɛɛed liḥala. Nezmer ad nerbeḥ Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. C'est pas trop tard. Ur ifat wara. Amdan igerrzen, imaniyen, yeqwa. Acu ara yini? Si vous voulez quelque chose, je suis là. Ama i taddart-is, ama i lmumnin i merra, ama i tmurt-is, ha? Ɛni ayen tebɣam, aql-aɣ da. Tebɣam taɣruḍt, aql-i da. Tebɣam adrim, aql-i da. Ɣef wayagi i neǧḥen lmumnin zik, ɛla ɛehd Rasulillahi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, tedduḍ ɣer da, imjuhad-nneɣ mazal-aɣ deg waggur n Nuvember, asmi kkren i wakken ad d-rren nnif i tmurt, ur ttmuqul ara udem-is n wedrum flan, neɣ nekkini ad ɛettbeɣ les régionaux ad ɣelten, tura ur ttxemmimen ara s ttxemmim-agi. Xaṭer ṭebbqen lemtel-nni, qqaren akken amar i sen-d-iseḥsab ufellaḥ ur tent-izerreɛ ara. Ḥesben ara ccɣel-agi. Ḥesben ad d-awin timunent, wwin-tt-id. Xedmen un projet neɣ ahil akken ad d-awin l'indépendance s ddreɛ neɣ s lxir, wwin-t-id. S lpulitik, s lgirra, s wacu sen-yehwa. Wwin-t-id. Wwin-tt-id. Wa biḥemdillahi taɛala, ǧǧan-d ismawen-nsen di tarix, ttwabdaren-d deg wayen yelhan, ad ten-yerḥem Ṛebbi akken temsawaḍen. Imjuhad-nneɣ fell-asen yeɛfu Ṛebbi, asmi skaren lgirra. Ɛni ẓran i lweqt-nni, par exemple, Fransa d la puissance ucayellah, ma kan sneɣ waytmaten-nneɣ di Palestine akked Wudayen tura, s liccaṛ dinat, nitni s yeblaḍen. Alors, ma yejhed wa, yella liman f uprojet-nni, ihi ad yetḥeqqeq uprojet-nni, bi'idnillahi taɛala. C'est une question de temps. Nekk ad mmteɣ, mazal wa. Tikti ur tettmettat ara. Tikti n l'indépendance ur temmut ara ɣer uɣref aǧazayri di lweqt-nni. Temmut ara. Mmuten acḥal, acḥal ḥurumat msakit, acḥal wid musmesxen axxam-is, acḥal, acḥal. Ẓran akk annect-agi, étudiyen, ẓran belli ad tɛeddan ɣef lwacul-nsen, ad tɛeddan ɣef tudrin-nsen, ad nɣen ula d lmal-nsen, ẓran ad nǧen i ccer, ẓran ad ten-smesxen, ad sen-semmin uccanen, irebraben, ẓran akk tagi. Meɛna wellah ar tteffɣeḍ. Semmi-yi akken i k-yehwa, ffeɣ, muhim, tarwa n azekka, lḥerma-nsen ad ilin ḥurmten deg yixxamen-nsen. Ɣef wayagi, ilaq ad neḍfer abrid imezwura-nneɣ. Ad neḍfer abrid imezwura-nneɣ. Xaṭer imezwura-nneɣ sɣur Rebbi i tt-id-wwin. Ttawin-tt sɣur Rebbi ɛezza wa jell. Yeǧhed liman. Yessaweḍ-iten Rebbi subḥanahu anda bɣan. Ad d-fkeɣ simple exemple ad xetmeɣ yes. Lejdud-nneɣ ma ad ruḥen ar lǧameɛ, iwakken ad ẓren ṣalat al-istisqa. Imezwura-nneɣ kan di tudrin, ur nettruḥ ara ar l'histoire n Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam d ṣṣuḥaba. Ad nruḥ kan ɣef 50 sna-agi ar deffir. Llan wid i d-icfan fell-agi, kra imɣaren i d-icfan di tarix. Mi ara ruḥen ar lǧameɛ, ad ẓren ṣalat al-istisqa. Uqbel ad ffɣen si lǧameɛ, Rebbi iserreḥ di ṛṛeḥma-s. Akka neɣ mačči akka? Atni d imɣaren-agi-nni, ma skaddbeɣ i d-ḥebsen. Ayɣer? Ad d-awin igerdan, ad d-awin lweɛda, lǧameɛ, d seksu, d aḍemmin, d lqahwa, ad t-id-kksen gar yicerrig, laẓ yellan zik, deg ulac. Ad ṣeddqen i Rebbi subḥanahu deg ulac, umnen belli Sidi Rebbi yettawi ara, ẓran belli ad ten-yerḥem Rebbi akk, ncallah, ad ten-ssawaḍen. Alors, aytmaten, bac i ɣ-d-yeqbel Sidi Rebbi ɛezza wa jell, neḥwaǧ ad neḍfer abrid-agi imezwura. هم السابقون ونحن اللاحقون. Ad ɣ-iǧɛel Rebbi, ncallah, من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ad ɣ-iṣer Rebbi dunya wa laxira. Ad ɣ-ifk Rebbi iḥbiben-is. Wa ɣ-iǧɛel Rebbi, ncallah, d wid ixeddmen iferḥen. Wa ad izdi Rebbi tagmat-nneɣ. Ad izdi Rebbi lemḥibba gar-aneɣ. وما ذلك على الله بعزيز. آمين. والحمد لله رب العالمين.